Autoridade lokál munisípiu Aileu husu ba Ministériu Obras Públikas atu labele fó fiar tanba kompañia ne'ebé abandona projetu. Autoridade lokál hato'o ezijénsia ne'e tanba durante ne'e kompañia balun hetan projetu rua to'o tolu husi Ministériu Obras Públikas, maibé iha prosesu implementasaun projetu balu abandonadu. Tanba ne'e autoridade lokál munisípiu Aileu husu Ministériu Obras Públikas atu labele fó fiar projetu rua to'o tolu ba kompañia ida, tanba realidade hatudu projetu balun abandonadu husi kompañia lokál sira. Servisu balu ne'ebé mak kompañia sira abandona kuaze tinan lima liu ona. Entaun, meiu sira ohin ne'e ami, ita atu enkontru hamutuk ho sira para rona mós sira-nia hanoin sira. Maibé hanesan ami-nia rekomendasaun ba parte relevante, liu ba Ministériu das Obras Públikas, se bele hanesan autoridade lokál, ami lori komunidade sira ne'ebé mak sai vítima hela ba dezenvolvimentu ida-ne'e, hakarak rekomenda de'it, tanba estende tinan lima liu ona, se bele husu para atu troka fali kompañia. Ho kompañia sira seluk ne'ebé mak bele iha kapasidade atu kontinua halo servisu ida-ne'e. Tanba vítima loloos mak komunidade rasik. Kuandu kompañia balun mak hakarak halo projetu iha munisípiu seluk, hanesan ohin Exelénsia Ministru, ho vise, ho Diretór Nasionál esplika, katak balu hakarak projetu dobru, rua, tolu, iha fatin sira servisu labele hotu. Tanba ne'e mak ha'u rekomenda dehan sin, Exelénsia, se projetu ne'e nia bele kaer, kompañia bele kaer Lospalos, Baucau, Suai, Same, Ainaro, mas prosesu dokumentu ne'e iha fatin ida de'it, iha ministériu ida. Tanba sá mak ita-boot sira tenke haree tiha ona. Kompañia ne'e manán tan tender fatin halo servisu la hotu, maibé tenke fó tanba nia mak manán tan. Ida-ne'e maka ninia konsekuénsia ne'e povu mak tenke sente. Entaun, favór ba oin ida hanesan ne'e tenke redús para kompañia kaer loos ida hotu tempu bele fó fali ida. Iha enkontru ne'e Vise-Ministru ba Infraestrutura Júlio do Carmo mós ho lian maka'as hirus diretór kompañia sira ne'ebé kaer obra iha munisípiu Aileu, tanba projetu hirak ne'e la'o tinan barak ona, maibé seidauk finaliza. La presiza Obras Públikas mak hase'e, ita-boot sira, ita-boot sira refere ona. La presiza. Ita ida-idak hatene ita-nia an. Ita ida-idak hatene ita-nia pozisaun ne'e saida. Karik ha'u-nia forsa ne'e saida. Sukat ita-nia forsa. Ha'u bele kaer haat lima ka lae. Ha'u bele kaer rua tolu ka lae. Ha'u bele kaer liuhusi ida ka lae. Ita tenke sukat ita-nia an. Ha'u-nia kapasidade natoon, ha'u iha finansiál natoon, ha'u iha tékniku natoon, ha'u iha ekipamentu natoon para atu tan. Ka lae. Labele hakarak kaer projetu, mas no fim halo la hotu. Ida-ne'e hanesan problema boot. Problema ne'e boot ba ida-ne'e. Ita hakarak hanesan han ne'e karik, bikan ne'e ki'ikoan, tau tan, tau tan, tau tan, nia monu ona mós tau nafatin, monu mós tau nafatin. Depois han setengah de'it, soe fali ba asu. Karik munisípiu Ainaro mak hanesan ne'e, ami hirus ba estrada mai husi fatin seluk, ami justru mai husi fatin seluk, kuandu halo duni. La moe, kompañia boboot mai aprezenta katak ha'u mak manán, hatudu katak ha'u ne'e mak luar biasa mak mai, ha'u ne'e manán iha nasionál, depois mai la halo tan. La halo, soe liu de'it. Daudaun ne'e projetu hamutuk 33 mak la'o iha munisípiu Aileu, ne'ebé balun toma konta husi kompañia internasionál no lokál. Husi projetu hirak ne'e, balun hahú implementa iha tinan 2011, no balun implementa iha tinan 2012, maibé to'o agora seidauk finaliza. Orsamentu ne'ebé governu aloka hodi finansia projetu sira ne'ebé implementa iha munisípiu Aileu hamutuk liu tokon 100. Abraão Amaral, GMN.